Куславкка районӗнче пурӑнакансене медицина ыйтӑвӗ канӑҫ памасть. Олег Корнилов шыҫӑ чирне малтанхи тапхӑрта тупса палӑртакан хатӗр туянас ыйтупа Михаил Игнатьев патне йышӑну пӳлӗмне ҫул тытнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ патне килнӗ ытти ҫынсене ытларах ҫурт-йӗр ыйтӑвӗ тата тавралӑха тирпей-илем кӳресси пӑшӑрхантарать. Ҫӗрпӳ районӗнчи Вӑрманкас ялӗнче пурӑнакансен пӗве шӑпи ҫивӗч. Вӑл типме пуҫланӑран чӑрмав ҫине чӑрмав сиксе тухнӑ. Ӑна ҫырнӑ тарӑн пулнӑ. Ӑна пӗвелесе лартнӑ, 80 ҫулта тунӑ ӑна. Вара питӗ шывӗ нумай чакнӑ унта, шыв тӑмасть. Вот ҫанталӑк машинпа пыма та ҫук, если случай пожар, вот халь хупӑнса ларакан пӳртсем нумай, пахчасенчи утӑсем питӗ шӑлса каймастпӑр, тип курӑк нумай. Ҫамрӑк вӑхӑтра пушар темскер пулсан ҫавӑнтан питӗ пожарный машинсем пырса шыв илме ӗнтӗ унта питӗ лайӑх пулмалла. Ҫавӑн ремонт туса шывӗ тӑрсан ҫавӑнта тулли халь йывӑр тулли тӑрсан. Пирӗн котельнине ӑна плана кӗртнӗ. Укҫи-тенкине 2 миллион та 700 пин ытла уйӑрнӑ. Кӑҫал пирӗн пӗтӗм процедурӑсене пӑхӑнса унта пирӗн конкурс тумалла, подрядчикне тумалла, ҫак бюджет укҫине уйӑрнипе вӑл укҫи ҫитет-и ҫитмест епле калаймас. Значит, ҫитмесен те ҫул валли хурса лармалла пулать. Пуҫланӑ япалана эпир яланах туса пӗтернӗ, и сирӗн плотинне те тума пуҫларӑмӑр пулсассӑн, вӗҫне ҫитиччен туса пӗтерес вӗт, например. Муркаш районӗн Ҫатракасси шкулӗн вӗрентекенӗ ялта ҫутӑ ҫуккипе кулянать. Ҫанталӑк пӑсӑк чухне вара ҫул ҫинчи машинсем курӑнмаҫҫӗ. Ку инкек патне илсе ҫитерме те пултарать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ыйтӑва татса пама шантарчӗ. Йышӑну пӳлӗмӗнче Ҫӗмӗрлери Восход культура ҫуртне юсас ыйтӑва та уҫӑмлатрӗҫ. Сире валли те, ачасем валли те, ыттисем валли те кам паянхи куна пӗрле пухӑнса, кам юрлать, кам ташлать, кам музыкальнӑй инструмент ҫинче выляма вӗренет. Вӑл паянхи куна пирӗн культура, пирӗн традици вӑл. Ҫавна май эпӗ сире мӗн каласшӑн, кӑҫалхи ҫул тепӗр укҫине пӑхса хӑварнӑ. Татса парайман ыйтусене вара министерствӑсемпе ведомствӑсем пӑхса тухӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ вӗсене мӗнле пурнӑҫланине тӗрӗслесе тӑрӗ.